Amasapen in, nikho phatah phat phatah eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Muntina um Christa thisan jal a ngaidam kachan khompi, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang chate ho jouse, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni thupi ding chu, loupi tah a Jesu Jerusalem a alut ti thupi mangcha a ina kihoulim khom diu ahin. Amasapen in Bible text khat le ni in simdoh inge kati. Zechariah bung 9 chang 9 na. Vo Zion chanu, hachangpan kipah thanom in. Jerusalem chanu, khulhang sam jengin. Ven, nalengpa nahenga hunge, galjou a minthang tah a hung a chu ama bou ahi. Lungnem tah in sangan chung khat a ahung touvin, sangan nou alagol khat chunga ahung touve. Anina a Gospel lama Matthew bung 21, chang 4, chang 5 na chu kahin sim ding ahi. Themgao kama kisei thu, nanghon Zion chanu jah a, ven, nalengpau lungnem tah in sangan chunga, sangan nou chunga atouvin, nahenga ahunge tin seiyun ati chu guilhunna dinga chuti ahitai ati. Pathen in athutheng isimdohna ho, eiho chung cheh a dingin athah tah in phatthei eiboh peh u hen lang. Pakai Jesu Christa Jerusalem a loupi tah a alutna ina kihoulim ding u toh kilhon in, amasapen in, i Pakai u Jesu Christa hitobang Jerusalem a loupi tah a alut ding toh kilhon a, ama chanchin hi themcha kahin seidoh nom in ahi. Bible them scholar ho a konin, i Pakai u Jesu Christa hi tuni Palm Sunday nikho a hi loupi tah a alutna, chuteng le mite hon Pakai Jesu Christa hi Christa leng ahina ahet ding u toh kilhon hin, i Pakai u Jesu Christa thupi tah le loupi tah a alut nikho hi thupi poimo hove aumin, chuteng le Jerusalem a hi ipi a nilut khalkhal ham ti ho jong hi themcha isei khom ding u ahi. Bible them mi phabep ho a kona imu dungjui uvin, kum 30 vel alhin hin baptize ana changin ahi. Chuteng le anatoh le athilbol ho ijakai hi Bible them scholar ho sei dungjuiyin kum 3 le akeh tobang hi leiset chunga hin ministry na ana tangin ahi. Hitobang ministry na atohna ahung kichai lam toh kilhon a hi Jesu Christa hi loupi tah a Jerusalem a leng ahina alut ding hi Zechariah in ana phondoh dungjuiya, tunia jong hi BC khanga ana kiseisa thulhun chu thulhun thah ahung lhunga, thulhun thah ahung lhun jouva Jesu amatah in hitobanga ana fulfill na, ana subulhitna toh kilhon a hi, tunia nang le ken jong hitobanga Palm Sunday iman ding toh kilhon in, hiche na dingin point themkhat ina vet ding u ahi. Amasapen a ivet ding uva point khatna iseidoh nom chu, Jesu Christa hi leng dihtah ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Sappao a sei dingin, the rightful king. Zechariah themgao thuphon dungjuiya hi Messiah kiti hi leng dinga Pathen thaonu chang ding ahi ti hi Israel chate ho hin ana hetsoh kei u. Chuteng le ana tahsan soh kei u ahi. Hia chu Zechariah sunga chu isim a ahile, Vo Zion chanu, hachangpan kipah thanom in. Jerusalem chanu khulhang sam in, ven, nalengpa nahenga hunge, galjou a minthang tah a hunge, hung a chu ama bou ahi ti chu ana sei in ahi. Jesu Christa hi leng ahi mong mong e ti phonchetna chun Palm Sunday ni hin ana kiphongdoh tan ahi. Jerusalem houin alutna konin mipi chun awsang tah in asam uvin, Hosanna, David chapa, Pakai mina hungpa chu anunnom e, tin asam un ahi. Hichun avetsah chu Jesu Christa, i Pakai u Jesu Christa hi rightful king, leng dihtah ahi ti chu amahon ana phondoh tauvin ahi. Chuteng le hitobang tah a Pathen in ahin ngansena hi lolhing ta dingin, hiche ni hin leng ahina hi masangin leiset a ministry chom chom atohna sung chu ivet a ahile, hitobang ministry achohna chun leng ahi tina hi a proof ana umlou ahi. Jerusalem a loupi tah a alutna hin leng mong mong ahi ti hi ana phondoh tauvin ahi. Akamchang tauvin ama hi leng ahin. Hichun athuchang man u jong chun, nei huhhing uvin, atiuvin ahi. Sappao a sei ding chun, save us now. Nei huhhing uvin tun, ati. Leng in ahuhhing ding ahi ti chu ana phongdoh tauvin ahi. Achuti ahile, Jesu Christa hi Jerusalem a alutna hin aphotchenna hi, ama hi leng mong mong ahi ti hi themgao kama kona kisei dungjuiyin ama hi leng dihtah ahi ti chu imu tauvin ahi. Hichea eiho a dinga isei nom chun, tunia nang le kei jong hin Jesu Christa hi rightful king hinam? Tuni nikho hi igel diuvin deium kasan ahi. Pakai Jesu Christa hi Juda ten, Jews ten, leng ahi ti ana phongdoh uvin, aphondoh vang uvin, tahsanna ana nei pouvin ahi. Hiche ma bangin tunia keiman kasei nom chu ipi ham itile, tulai Christian atamjo hin Pakai Jesu hi leng ahi ti chu itahsan uvin, chule isei uvin, ama mong mongin, adihtah mongin, rightful king, leng dihtah mong mongin inei thei pouvin ahi. Christa kangailut umtah, nu le pa, pi le pu te hon igel diuva dei um kisu. Nanga dinga hi Jesu Christa hi rightful king, leng dihtah hinam? Leng dihtah ahi, ahilou chun, inatoh u hi thilbol a, Jesu Christa hi kalengpa le eihuhhingpa ahi ti Israel te vang chun, Israel chate ho vang chun ana phongdoh uvin, loupi tah in leng mong mong ahi ti hi, hiti chun ana sam tauvin ahi. Tuna jong nang le kei hi Jesu Christa hi leng dihtah ahi ti iphondoh ding, chuteng le ahi ti inom ahile, inatoh u ithilbol ho jouse uva hi Jesu hi kalengpa ahi ti approve ipeh ding ahi. Ipeh thei ding hinam? Jesu hi nang dinga leng dihtah hinam? Palm Sunday nin vang Israel te hon phondohna ana nei uvin, kalengpau dihtah ahi tin neihuhdoh uvin ti chun ana sam uvin ahi. Hia chu tunia jong hi eihon jong, houbung mi muntina um, Christa kangailut umtah member ho jousen ina gel diuva dei um kasah chu, Jesu Christa hi nang dinga rightful king hinam? Rightful king ahilou ahile, tunia Israel hon ana sapdoh meimei le aphondoh meimei chu ibahbat ding ahi. Hichun Jesu Christa hi nang le kei a dingin tuni hin rightful king ahi ti hi point khatna iseidoh nomin ahi. Chule anina hin Jesu Christa hi Zechariah in asei bangin gentle king, eipaova hin sei dingin lungnem tah atin Bible a chun, lungnem tah leng ahi. Jesu Christa loupi tah a ahung na hin, leng hina in, masanga chu khopi dunga leng ho abalut tengle sakol amanchah uva, thupi tah le athaneina toh hi show abol uva, leng ahina cheh ahi. Palm Sunday nin vang Jesu Christa hi lhagaova leng ahi toh kilhonin, nemnong penin hung kalsong tan ahi. Leng ahi kihetna dingin sangan chunga chun hung tou tan ahi. Hiche sangan in avetsah chu kinemsah tah a leng ahina chu approve tan ahi. Leng dang dang vang city dunga, khopi dunga ache tengule sakol a thunei tah a, loupi tah a valut ji ahi. Jesu Christa vang Palm Sunday ni hin kineosah tah le nemtah in leng hina chun ahung tan ahi. Nang le kei dinga lengpa hi ingaito ahile, tua eihon leng dang dang thahat thanei tah inei ho leng chutoh chun tekah hoi hilou ahi. Ama hi leng ahina, lungnem tah lengpa chu ana hitan ahi. Tahsan a, lhagaova galjona dinga hin leng ineipau hi tua Jesu Christa hi, ama hin chonphatna, thutah thudih, lungnem tah a galjo ding hi, hiche nikho hin, Palm Sunday ni hin, i Pakai u Jesu Christa hin sangan chungnou a, hiche jong hi ama sangan mong mong hilou, kivaithu a sangan chunga hin nemnong tah in ahung kalsong tan ahi. Juda te hon ana ngelto dan u chu, amaho alengpau ahi aphondoh vang uvin, amaho David ho laltouna atou uva, leng ahina atou toh chun angaito uvin. Ajeh chu hiche lai phat don a hi, amaho dinga Rome sorkar noiya kivaihomna umna, hiche noiya chu Pathen ahou u jong, chuteng le thempu ijakai ho jouse jong hi Rome sorkar in hetpehna anei a, hitobanga chu kivaihomna ana nei u ahi. Hiche tobang chu sumang dinga hi lenga expect ana bol u ahi. Tunia Christian atamjo jong hin ilengpau hi, eiho ilengpau hi, amaho lengpa, Juda ten alengpau hi, hiche leiset a chomlhatna anei uva, Rome sorkar noiya kona onthol a, chule hichea chu asuhmang dinga hi angaito u ahi. Amavang Jesu Christa hungna, gentle king ahina, nunnem tah a galjona bol ding hi ama hi hung kalsong ahi nai. Tuna jong tahsan chate ho jouse jong hi, ilengpau hi itobang ham iti ahile, anungjui ho hi lungnem tah a thilse ho thilpha jo ding tina ahi. Ahoilou tah a ahoi jo ding tina ilengpau hi, ti hi tuni Palm Sunday hi toh kilhon a, athah tah a igeldoh kit diuvin jong deium kasan ahi. Ipi jeh inem? Ilengpau hi lungnem tah a, lunghang lou hela, thohhat tah nanei a, galjona nei dingin ahung vaikon e ti chu. Hichun avetsah chu, sangan chunga hin ima hilou sangan chunga hin leng hina meimei chu ana vetsah tan ahi. Chuteng le point athumna a iseidoh nom u chu, i Pakai u Jesu Christa hi victorious king, galjoupa, lengpa tina ahi. Jerusalem a Jesu Christa sangan chunga atou hin, anjun jong in seitam nemtah ahi. Hichung chun achun galjona loupi avetsah ahi. Hosanna, Hosanna ti hi, nei huhhing un ti mipin tampin asan u ahi. Tun nei huhhing uvin ati nau ahi. Amaho hin Jesu Christa ipi jeh in pehtah a Jerusalem a hung lut hi ahetchet lou ahi. Pathen in leng ahina, galjou ding ahina avetsahna hi amahon ahepouvin ahi. Tahsa lam a kiledohna dingin bou ana ngaito uvin ahi. Tunia jong kasopi deitah te ho, kahin seinom chu, ama hi agaljona dinga victorious king ahi. Galjona lengpa ahi, atina ahi. Agaljo ding thu vang hi, Pakai Jesu hung kisol lou pen ahi. Palm Sunday a hi hung kipan ahitan ahi. Ministry jat chom chom, ana damlou ho atohna ho chu, ama ministry hita mai intin. Chute ahung lo pen ahi, vannoi mite ho hi, huhhing a umna ding hi, chonsetna uva kona Pathen toh akichomna ding uva ahungna hi athupi pen ahi. Hiche agaljona ding pa chu aseina ahi. Victorious king. Leng tamtah in galjona nei nante hijongle, lhagao a galjona kiti hi ama bou ahi. Hiche lengpa chu ama ahi. Hiche ni hin, ama hin, Good Friday, Easter Sunday sunga atoh ding ho jouse hi, hiche ahung lona thupi pen hi, hiche aman ajo ding ahi ti hi avetsahna, hiche sangan chunga chun hung tou tan ahi. Hijeh chun chonset galjona dinga avetsahna, galjona leng achan vanga, tahsan chate ho jouse hin, nitin chonsetna ho jouse hi ijo diu avetsahna ahi. Tunin ilengpau, Pakai Jesu Christa in ichonsetnau ngimtheina ding le soplhahna dingin, hiche galjona chu ana nei tan ahi. Tuna nang le kei houbung miten mopohna inei hi, nitin ichonsetna hi, hiche ilengpau in ajo banga, hiche Satan gal ana jo banga, nang le kei khut a um ahi ti isuhmil lou ding ahi. Tunin mi tamtah in, hiche lengpan, Pakai Jesu Christa ilengpau in galjona Satan gal ana sat banga, nitin le phat seh a hi, ihinkho uva hi, gal toh kidou ihi ahi. Leiset ahi. Hiche isuhmil lou ding ahi. Hichun ilengpau in ajo ahile, tulai nang le kei in ijo tei ding ahi. Hiche hi thupi pentah ahi. Palm Sunday imanna ding uva thupi pentah chu ahi. Hichun Christa kangailut umtah houbung mite ho, igel diuva deium kasah chu, akhatna a, Jesu Christa hi nang dinga leng dihtah hinam? Ahilouleh leng meimei a nakoi am? Akhatna ahin. Chule anina hin, Jesu Christa hi lungnem tah lengpa ahi nai. Lethuhna neilouva, thanei tah Pathen. Ahivang lungnem tah a galjopa, lengpa chu ana hi nai. Chule athumna, Palm Sunday a iman ding uva, thupi a kahin seidoh kit na, victorious, galjona lengpa, tia kiminbon ahi. Nang le kei Christian khat ihinauva, anungjui mite hon ibol ding u hi lomtah chu ana hi nai. Hichun achan in kei in Christa kangailut umtah, sopi deitah te ho, tuni nikho a Palm Sunday ihi toh kilhonna, athah tah a i Pakai u Jesu Christa hi eima amimal cheh a dinga ilengpau dihtah dinga ikisan ding u ahi. Chuteng le Jesu Christa hin ahinkho a lungnem tah a thoh hahsatna, thina chan geiya lungnem tah a thoh banga, anungjui ho jouse jong hin lungnem tah a gal jona dinga hi thoh hah tah a pan ilah ding u ahi ti chu iseidoh nom. Achaina a, galjou lengpa ahi toh kilhonna, nitin a ichonsetna ho, chuteng le nitin a ikidoupi ding ho jouse hi Christian tahsan chate ho jousen ijo ding u ahi ti hi chomlam tah in seidoh u ahin. Hichun ithusei ho ijakai amichang cheh a Pathen phattheiboh ichan theina ding uvin, Pathen in phattheiboh pe tauhen.